Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mulonyo rundiang ka ambo baco samo manyarah kapado Allah, samo maikuik kato Rasul Allah Ta'ala kayo sungguah Rasul Tuhan Nabi Muhammad pangutuih sajadi alam. Dek kasa sahingga salingkari tuak pungo cubago urang patahkan, adat cubago di nagari tuak pidato disambahkan. Mako diparsambahkanlah Sa Muhammad Sa Bagindo Rasulullah nan manjunjuang urang mangkuto kiriman rajo di Madura itu. Minangkabau bapaga adat, adat bapaga budi jo baso, bapaga sopan jo santun, bangkuang riso jo pariso. Di pangulu banyak nan batuah, di balang banyak nan kacau, banyak kiamat. Jo simpul kami mamintak, jo salam baribu ampun, labiah kapado urang banyak. Nyampang kok takirah jo takirai, ataupun sorong dilompatkan, bawah digalai, kok basuo tampan tarasik jenis urang. Jo rila dewan, jo maaf gawa, pamandan. Kato adat, kato pitua, pitua rajo nan basuo, pegangan banti di dubalang. Kok tansano kaki salah langkah, muluik sumbang kato, kami nan usah diutang, mungkin manitah batu kandai. Dek manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, malampek basitumpu, mancancang balandasan, manyo baliau Datuak Bundo. Di Datuak tibo di sambah. Lalu tak? Ujuik jo sambah jarunjangan, jo tawalak baukuran, tuak tabayang bari jo balobeh, nan baandai kato bidang. Dek curiang bari baulu, batuak dek andai tasapo lamo. Kalau basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo. Tumbuah sarupo atau tinggi di pihak kadudukan Datuak nan mandatang. Duduak Datuak kota sino, duduak singko patak, tagak di sasak dengan topi. Nyampang nan tinggi kok kurang anjuang tu, nan godang kok kurang amba, kok indak tarotak batu kok topeknyo. Maaf mintak sakik banyak-banyak, karilahan Datuak kurang godang. Itu sombah bagi Datuak tu. Kok lai sakato di polisi, kok tidak tunjang jawab. Bunyi nak kami danga dari Datuak. Kito serah kepada Allah tu. Nah, sampai dek Datuak. Sampai. Nan sapanjang pasambahan Datuak nan talimpah kapado ambo pado rupak. Saketek tidak manandukan di dalam iyo balako, tapi samantang pun. Ambo sahambo kok tak tibo tu, langkah salangkah kok tak sampai, alam alam baganti. Basulik manahan budi tu, nan sadang kilau kok tibo, budi babalik balik. Elok dituruik bari adat, pitatah adat nan kewi, urang banyak balimbago, urang tuo sabuah hukum, pangulu saundang-undang, ulama samo sakitab. Naknyo saikek sagarombong, naknyo satali sajinjiangan. Direnjek kato saketek tu, diguntiang sombah nan datang. Nan niaik cinto ati pado Datuak pado wakatu iko kini, kato ka dilatak dalam bari, sombah ka disimpan di limbago. Lai ko bana nan baitu, iyo nak pituah dari Datuak? Lah dalam mana tu? Kalau lah baitu bunyi dek Datuak, namo izin dapek, kok ndak lah buliah, namo nanti Datuak ikut iko. Samantang itu, kok gayuang tu lah basamo. Kato lah basamo, pintak nan lah basamo. Mudah tu dari kini, nak nyo sambut satari, nak sapakat, nak sasuai dengan mungkin. Yo. Izin sampai. Yo, Gitu. Lah sampai dek Datuak. Sapanjang jawaban Datuak talimpah kapado ambo pado wakatu kini, anak dari Datuak Sambut anggoto kaduonyo, gayuang tu lah Datuak sambutkan. Di samantang itu, tantangan imbau dari sapanggalan, dari silang bakongkong, dari bapangka namonyo, nak siang bahari, nak jadi bulan. Yo, eloklah kami, rantai nak jadi bulan atau semua. Nak kami tuan lah. Dak letuak dek kami ni ka jadi sapo-saponyo pado wakatu iko kini, kan yo mintak kato di sipadan. Kemudian sabab kini Datuak lah babari, memang agak tibo sabab nanti Datuak. Buek lamo ragu, banyak lupo kan, dari lamo lupo, banyak ragu kan. Lupo di, apa lagi aja. Monggo, monggo. Ya, tu. Ma Datuak Mangguang tadi? Mangko basambahlah Datuak. Cako kalam ambo wakaf tu kini ka dibunisi dek mancari bulek nan sagolek, dek mancari picak nan satampuak. Lah babaliku lah taturuik, jalan bakelok lah tatampuah, lah denga ambo di pasa rami, talalai gayuang basambuik, talambek kato. Maaf dimintak banyak-banyak, izin rela dari Datuak. Tantang pasambahan Datuak tadi tu lai di dalam angan-angan, tibo ado di dalam cito-cito, tibo di jajak nak manikam, tibo di batang nak maniti, lalu ka pucuak nak mambati, tapi baalah mangato. Dititi batang kok tagaliak, ditikam jajak kok tak samo, ambo ambiak sajo ujuang pangabisan. Nan jadi ujuang pangabisan ka Datuak pado wakatu iko kini, ka iyo dek cupak si Rajo Mario Lelo di kantang, dek cupak. Dek basiang di nan tumbuah, manimbang di ateh nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Kok olek lah sapanuah rumah, jamuan lah sapanuah kampuang, lah sonang ati niniak jo mamak, saroto ibu jo apo, lah sonang pulo ati Datuak. Namun baatonyo lai kini, nan takilan-kilan di ati dek Datuak, nan takalang-kalang pado mato pado wakatu iko kini. Ka iyolah dek diri badan kami. Lah ringan kaki malangkah, maayun tangan sampai ka tibo di korong pangkalan. Tibo lah nyato baduduakkan dalam limbago alek jamu, tapi samantang pun baitu. Urusuah tibo, ibo mandatang dek kami nan duduak di tangah rumah, nan taselo bulek, nan tasimpuah kotak. Agak kok ragu juaronyo. Nan ketek kok kurang anjuang, nan godang kok kurang ombak, bakok di tapi, di tongah kok di tapi, aluran di ujuang kok di pangka, kok indak talatak di tampaknyo, kok kurang aman jo santoso, kok kurang sonang sajahtera. Maaf dimintak banyak-banyak, izin direla dari Datuak. Kami tu mano nunjuaknyo? Indak latuak dek kami nan ka jadi sauak saponyo pado wakatu iko kini. Nan ka jadi sauak jo saponyo tu tantangan kadudukan kami. Yo, lah tabantang lapik nan soleh tu. Duduak tu alah sandaran, tagak alah sabandiang. Itunyo sambah dari ambo, maklum pulang ka Datuak. Lah sampai tu? Lah sampai tu. Mandanga jawaban dari Datuak, sanang lah bana dalam hati. Sojuaknyo iyo lah, suruah pulang. Limbak daripado itu, agak tadi, oh, sarang gano cancang duo, tumbuah sangko iko kini nan kato alek lah datang, limbago jamuan lah tibo, lah lahia ruponyo. Inyiak di mamak lah santoso, korong lah kampuang. Tapi yo, dek cupak talago kono tu, dek gantang Simarajo Biru, kalau siang itu. Tumbuah sarupo iko kini tu, di pihak idang jamuan lah di muko nan baririk tuan tapi, basusun tuan tangah. Bakondak kona adat pisau koduak, aia digaleh iyo nak maminum, juo nasi di piriang nak makan. Itu nyo pintak-pintak kami. Kok lai sakato di bumi, tidak ambiak kok bumi nak kadonga di Datuak. Lah sampai dek Datuak? Sampai, Tuak. Nan sapanjang imbauan Datuak nan talimpah kapado kami kan iyolah kato. Nan jadi imbauan dari Datuak kan iyolah dek edang jo adat nan ka tongah. Lah disusun di ruang tongah, baririk di ruang tapi. Tapi samantang pun baitu, sombah nan Datuak angkek, salam nan Datuak anjuang, ado ka kami nan basamo. Nak nyato kunjuangan adat, nak barang baguang pusako. Aia satitiak tu iyo nak baminum, nasi saicik nak bamakan, kan baitu pun anu. Indak latuak dek kami nan ka jadi sauak jo saponyo pado wakatu iko kini, tantang manedang jo adat nan ka tongah tu. Iyo bak ibarat bumi jo langik ko tu ah. Mulalah titik dari langik, sipatan bumi manarimo. Tapi samantang pun baitu tu, basuo pandai Datuak jo. Irik patali kan biaso, jinjang batampuak yo. Kami nak sampai itu tu. Lah sampai itu. Lah sampai. Iyo, mandanga jawaban tadi, sanang dalam hati. Kami balayia jalan kudo, lah bajalan jalan tuo, tagak di dalam gunung Bayaro, tagak di gunung Bangka. Mairing karajo kan iyo jo usaho. Iyo. Urang lain. Jadi kami mulai nyak mairing lah tu, Tuak. Jadi, basudah kami sakali tu, bismillah.